Пенси ҫулне ҫывхаракансем хушма пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Ҫак программа иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Анчах кӑҫал ӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ ку программӑпа тата та ытларах ҫын усӑ курма пултарать. Кун пирки паян Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта вӗренӳ заведенийӗсен ӗҫченӗсене каласа пачӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра халӗ ӗҫ шыракансем ҫеҫ мар, куллен шалу илсе тӑракансем те пыма пултараҫҫӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хушма пӗлӳ параҫҫӗ вӗсене. Ҫапла майпа пенси ҫулне ҫывхаракансем ӗҫе упраса хӑварма, ҫамрӑк аннесем вара килте ларнине пӑхмасӑр хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултараҫҫӗ. Программа пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ. 2000 яхӑн ҫынна хушма пӗлӳ панӑ. Вӗсенчен 98 проценчӗ малтанхи ӗҫ вырӑнне тухнӑ е урӑх ӗҫ тупнӑ. Программӑри кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсемпе чи малтанах вӗрентӳ заведенийӗсене паллаштарчӗҫ. Шӑпах вӗсен ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа пӗрле унта палӑртнине пурнӑҫламалла пулӗ. Мӗнпур тӑкака саплаштарма 58 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. 50 ҫултан аслӑраххисем ҫак майсемпе пурте усӑ курма пултарӗҫ. Паллах, малалла ӗҫлес кӑмӑл пуррисем. Ача амӑшӗсем валли те программа анлӑрах. Халиччен ача 3 ҫула ҫитиччен вӗренме май пулнӑ пулсан, халӗ 6 ҫула ҫитиччен. Ӗҫсӗррисене пӗлӳ илнӗ тапхӑрта чи пӗчӗк шалупа танлашакан стипенди тӳлесе тӑрӗҫ. Ют хулара вӗренес текенсене вара ҫул укҫи, хваттер тара илнӗшӗн саплаштараҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 20 вӗрентӳ заведенийӗпе килӗшӳ тунӑ. Ҫавӑнпа суйламалӑх пур. Пурӗ 80 професси е специализаци сӗнеҫҫӗ. Курссем 3 уйӑх таран. Хушма пӗлӳ илес текенсен чи малтанах ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пымалла. Кунта документсем тӑратнӑ хыҫҫӑн сертификатпа тивӗҫтерӗҫ. Шӑпах вӑл вӗрентӳ заведенине суйласа илсе пӗлӳ илме май парать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев.